chinine, ne nangphan nangchinghonpik an. Lapen nekai dute ke nangchinghonverji, nangsi nekai along kevangcheng. Bonta pini nangsi nephan ne-okang, nangsi nephan kanghon nangkepi paphrang. Bonta pini puthot nangsi labangso kanghon cheponthudet. Ne mathadamde pu-an arni pen arnisi nang nephan ne-okang bupji puke. Ne along alom sole lam nangchingki longle ta dothekthe pu abangsi pini nesi anta arju ingtungte. Ne chininedetlo kanghon pu kopi ahormu lo. Monit aphan ning aduk kepi aphan ma, mate ning karong pen ekai bucherap aphan lo. Ne thangta chininedetlo. Ahoklo ne asapso kechokche do tahai lapen kechokche pen ne nangphan kaheno nangpudet tahai. Ne jong kechokche do tame nang jongsi ahok akanghon do pute diyapo pusi ne mathalo. Chininedetlo ne kopi tong kechokche lone. Pini ning ke-oi pen ne novetsi do nangkoklo bangso avirthe.